Azul fell-awen, azul d aḥmayan akk wigad i ɣ-d-itabaɛen. Azul ay atmaten, azul. Donc akken teẓram irkelli, tella d ddewla tamesbaṭlit, yeffeɣ-iten leɛqel. Donc nekkini ad demandiɣ i les responsables du MAK bac la marche ara yilin ass n lḥedd, neɣ anejmuɛ ara yilin ass n lḥedd di Stalingrad neɣ n'importe où, ad yili pour soutenir le Maroc. Ad nawi akk les drapeaux, neɣ amek i s-neqqar, les banderoles, wa nessefhem i Lmerruk belli ma tella la marche di tmurt n Leqbayel, d ddewla tamesbaṭlit i d-yewwin icekkamen-is bac akkenni ad ilin contre Lmerruk. Nekkni, on n'est pas contre Lmerruk. Tagi d yiwet. Tis snat, yettuɣaḍ lḥal ay atmaten, ma nettwali Leqbayel ad ttmaten par manque d'oxygène-nni, les appareils-nni, l'oxygène, qqaren-asent, ma ttuɣ amek i s-qqaren akken tura, enfin, c'est nutni purifiyin anat. Walaɣ la diaspora n Tunes, d acu xedmen, uɣen-d les appareils bac ad t-ceggɛen ar tmurt, ula daɣen akraren n lɛid, uɣen-d les appareils-agi ad t-ceggɛen ar tmurt. Nekkni yeffeɣ-iken leɛqel, ad twaliɣ les commentaires-nwen, ama ad tiniḍ i wabɛaḍ, ṣaḥa ɛid-ik, am akken tuɣeḍ-d ikerri, am akken, ur ẓriɣ ara, terniḍ-d di ssuma, terniḍ-d di lqima. Nekkini ad wen-d-iniɣ, kra n win ay d-yinin ṣaḥa ɛid-ik d rrxis. Voilà, iṣubb iman-is, yuɣal ur yeswi ara, ur yesɛi ara laṣel, ur yesɛi ara tafenṭazit. Bon, qbel kan ad nehḍer, ad wen-d-ɣenniɣ yiwet taɣect, puisque aql-aken-id tkeččmem-d irkelli. A yemma, ffudeɣ uswan i tala ibn Urumi. Ma swiɣ ugadeɣ imawlan, ma qqimeɣ fad yenɣa-yi. Ma swiɣ ugadeɣ imawlan, ma qqimeɣ fad yenɣa-yi. A yemma, ffudeɣ uswan ibn Urumi. Ma swiɣ ugadeɣ imawlan, ma qqimeɣ fad yenɣa-yi. Ma swiɣ ugadeɣ imawlan, ma qqimeɣ fad yenɣa-yi. Ass-agi yekfa laman, Ɛrab yettkellix fell-i. Ass-agi yekfa laman, Ɛrab yettkellix fell-i. D wagi d ddin n lislam, s ujenwi ziɣ yezla-yi. D wagi d ddin n lislam, s ujenwi ziɣ yezla-yi. Ass-agi yekfa laman, Ɛrab yettkellix fell-i. D wagi d ddin n lislam, s ujenwi yak yezla-yi. S wagi d ddin n lislam, s ujenwi ziɣ yezla-yi. Ggriɣ-d n widak yefnan, ggriɣ-d n widak yefnan, am akken ulac-iyi. Nettegririb di lkifan, ma d luḍa tebɛed fell-i. Nettegririb di lkifan, ma d luḍa tebɛed fell-i. Ggriɣ-d n widak yefnan, am akken ulac-iyi. Nettegririb di lkifan, ma d luḍa tebɛed fell-i. Nettegririb di lkifan, ma d luḍa tebɛed fell-i. Deg uḍar-iw yenta usennan, tikli ziɣ tɣunza-yi. Laṣel-iw nekkini d aberrani, laṣel-iw ɣef akken d-ḥkan nekkini d aberrani. Deg uḍar-iw yenta usennan, tikli tebɛed fell-i. Deg uḍar-iw yenta usennan, tikli tebɛed fell-i. Laṣel-iw akka i d-nnan nekkini d aberrani. Laṣel-iw ɣef akken d-nnan nekkini d aberrani. A yemma fudeɣ aweswan i tala yebna uṛumi. Ma fudeɣ ugadeɣ imawlan, swiɣ, swiɣ ugadeɣ imawlan, ma fudeɣ, ma swiɣ ugadeɣ imawlan, ma qqimeɣ fad yenɣa-yi. Voilà, juste kan akka i lxaṭer-nwen, yiwet n taɣect, bon, la musique, teẓram wi tt-ilan. Ad tt-ddmeɣ fell-as dɣa. Ɣef usaɛdi. Donc, ad nqeṣṣer akka ciṭuḥ, ad nehḍer cwiya, ay atmaten, ay iqbayliyen. Aql-aɣ deg yir lḥala, deg yiwet lḥala ur tessefraḥ ara. Atan Tebboune ad d-issufeɣ 2000 prisonniers deg waɛraben-is, 2000 prisonniers, lameɛna iqbayliyen, neɣ wigi yewwa akkagi, yettnaɣen ɣef tmuɣli ur d-issufuɣ ara, d netta i t-id-yennan, parce que nekkni ẓram iklasi-yaɣ d les terroristes. Yenna-yak, wid ixeddmen terrorisme ur ten-id-nessufuɣ ara, ṣafi d nekkni, neɣ ugad d les séparatistes ur ten-id-issufuɣ ara. Ad d-issufeɣ 2000 prisonniers bac ad t-yaččar lḥebs, axaṭer lḥebs atan archi comble, ak-qqaren les salles, les salles kan déjà, les cellules zik rebɛa, tura uɣalen tmanya, les salles yettawin 200, tura atna d qrib 400 neɣ acu i la salle. Alors amek ay yexdem? Ad d-issufeɣ akk imakaren-nni-ines, iṭeḥḥanen-nni-ines, bac akkenni ad yawi diɣ Leqbayel. 2000 prisonniers quand même, c'est beaucoup, ay atmaten. Alors, imagine-toi, ad d-issufeɣ 2000 prisonniers, n widak yenɣan, n wid yettakren, n wid iḥeqren, n wid yeddan yid-s, n wid ara yeddun yid-s, a 2000, a winat, c'est beaucoup. Yerna d iɛerbuben-is akk ad d-issufeɣ, ad d-issufeɣ ara ḥetta d yiwen uqbayli, yerna ad twalim. Voilà, donc, ur d-issufuɣ ugad ilan contre-is, ur d-issufuɣ, d la catastrophe a gma. Donc, akraren-agi tzellum i lɛid, aytmaten-nwen ad ttemmaten di l'hôpital, ur sɛin ara l'oxygène, ur d-ttaɣet ara ikerri n 5 imelyan, jemɛet-d i tudrin, ma d-tuɣem yiwen l'appareil, amek i s-qqaren tura, aǧa ad d-awiɣ isem-is, xaṭer nekk aqerru, sɛiɣ izimer deg uqerruy-iw. Voilà, donc, les concentrateurs d'oxygène. Ah, aṭas i ten-yessnen dagi. Concentrateurs d'oxygène i d-uɣen Itunsiyen-agi yellan di la diaspora-agi, ama di Lalman, ama di Fransa, ama di, jemɛen-d iṣurdiyen, uɣen-d les concentrateurs d'oxygène. Wallah, ma ssneɣ-ten nekkini, c'est la première fois i ten-walaɣ. Je suis pas dans la médecine, je suis pas dans le métier de l'hôpital, neɣ lecɣal-agi nekkini, wallah, ma ssneɣ. Donc, uɣen-d les concentrateurs d'oxygène, ad ten-ceggɛen ar Tunes, bac ḥeṛṛmen iman-nsen ɣef lɛid, yerna d iɛerbuben, d'ailleurs, yenna-t-id winna, yenna-k, ula ad naɣ ikerri lɛid, neɣ ula nefṛeḥ, neɣ nfiti lɛid, axir ad nceggeɛ les concentrateurs-agi i tmurt-nneɣ n Tunes, ceggɛen-ten ar Tunes, ḥudd aḥunnu fell-asen. Diɣen taki tasnini akk i la diaspora-agi i yellan dagi, ma yella wamek ad tjemɛem diɣ akkagi, ad nceggeɛ ar tmurt-nneɣ, ma yella qbel udabu amesbaṭli, ma yeqbel ad nceggeɛ nekni, ad nceggeɛ lecɣal-agi ar winat, ar tmurt-nneɣ taqbaylit, les concentrateurs d'oxygène, ur ɣlayit ara, barek ur ɣlayit ara dagi, ad nceggeɛ ar tmurt-nneɣ, au lieu kunwi diɣ dinna ad d-taɣem akraren, sidi, ilaq ad twalim amek ara txedmem bac ur ẓriɣ ara nekkini ad tɛawnem cwiya les hôpitaux, ur ẓriɣ les hôpitaux ur sɛin ara, ɛla kulli ḥal, ad tɛawnem ad d-taɣem iqiḍunen, ad nexdem iqiḍunen di lestad, nxelleṣ ifermliyen, nxelleṣ akk ugad ara iɛawnen ɣef winat-agi, ɣef lcovid-agi. Mačči yiwen ad d-yaɣ ikerri, wayeḍ lǧar-is, yemma-s temmut, asphyxie, ur tesɛi ara l'oxygène, wwin-tt-id di l'hôpital, wagi d lɛib fell-aneɣ ameqqran. Voilà, ad d-nernu kra n lecɣal nniḍen, nekk ad s-d-iniɣ yiwen akkenni, Yiwen yir lɛebd, wagi d Meṣṭafa Meɛzuzi, lɛar d yir lɛebd keččini. A Meṣṭafa Meɛzuzi, mazal, de toute façon, ad xedmeɣ un live fell-ak, ad d-iniɣ beaucoup de vérité fell-ak. Wa d-iniɣ même des vérités ɣef gma-k-agi ixeddmen di Nnahar, wa t-id-iniɣ, d timeqqraḥanin, d tiqesḥanin, attends-toi à quelque chose de très lourd de la part n Ḥmed Aberkan, a Meṣṭafa Meɛzuzi. Mellal ur tessaweḍ ara tifdent-is, JSK, on n'a pas besoin de toi di la JSK, on n'a pas besoin des journalistes comme toi, yettcebbiḥen les plateaux, baɛraben, yekkaten ɣef yessetma-tsen, neɣ ɣef yemma-tsen, neɣ ɣef teqbaylit, neɣ yekkaten, ma ad d-tiniḍ akken zeɛma vive JSK, ad tekkateḍ i Mellal, pour moi d lekdeb. Xaṭer JSK d Mellal i tt-id-irefden ass-agi, ma tettuqameḍ akk ad tettneggizeḍ akk di les plateaux lɛerbub, nekkini j'ai pas confiance en toi, mais cfu ɣef wawal-iw ad d-tegriḍ am Ḥmed Uyeḥya. Ass-agi ad k-ɛelqen, ad k-awin ar lḥebs, axaṭer d yir lɛebd, wagi d deɛwessu n teqbaylit ad txellṣeḍ, a Meṣṭafa Meɛzuzi, mais attends-toi à quelque chose de lourd de ma part, hein. Ma ak-d-iniɣ, xaṭer aqemmuc-iw nekk d lccer. Tesɛuḍ aṭas, aṭas n leḥwayeǧ, parce que ssneɣ-k nekkini, wwiɣ-d akk tarix-ik, wwiɣ-d akk laṣel-ik, wwiɣ-d kullec, wwiɣ-d kullec. Ayen txeddmeḍ akk yid-sen, wwiɣ-t-id. Am keččini, am gma-k-agi. Alors, ttru tura ma bɣa ad tettruḍ, ma bɣa, ma tesɛiḍ ara bidun, imeṭṭawen ad k-in-fkeɣ, ma tesɛiḍ ara timecwarin, ad k-in-fkeɣ les essuie-tout, ad k-in-fkeɣ ayen at le papier toilette, ad tesfeḍ allen-ik yis-sent. Voilà, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen irkelli. Juste un passage i wass-agi. Tanemmirt a Leqbayel, anda ma tellam, wid iḥemmlen taqbaylit.